Iwwerraschend, mir hunn hei Leit, déi 10 Joer an der Regierung sinn an 10 Joer d'Verantwortung fir d'Land hunn, déi soen dann, jo mir musse vläicht kucken, datt mer do méi koordinéieren, datt mer méi Kompetenzen hunn, datt mer an Zukunft musse méi effikass ginn, no 10 Jor, wou se an der Regierung waren. An da muss ee sech froen, Wat hunn se an déi 10 Joer gemaach? Si hu mat deene Prozedure gelieft, si hunn selwer zum Deel déi Gesetzer gemaach, déi se hei elo haut kritiséieren. Et ass schonn esou, datt eigentlech, wat d'Diversifikatioun vum Land ugeet an dee luesen oder méi kontrolléierte Wuesstum, dee mer eis all awer wënschen, da da muss een awer soen, wat hu mer dann un industrielle Projeten an der leschten leschten 10 Joer hei an d'Land kritt? Wou ass eigentlech de Bilan vun der Industriepolitik an deene leschte Joren? Wat ass eigentlech gemaach ginn? Et ass schwéier do eppes ze gesinn. Mir musse just e Wuesstum hunn, dee mer als Land packen. An deen, dee mer am Abléck hunn, deen iwwerfuerdert eis. Dir sidd eng Regierung vum Immobilismus an deene Saachen. Dir hutt weder e gudde Bilan, elo sidd Der hei an Dir sot, mir musse méi koordinéieren, mussen an Zukunft méi effikass sinn, eis Gesetzer, déi mer selwer gemaach si, si flou. Jo, esou kann et net goen.